Malika Ziba chehra. Qozonda suv qaynab turgan ekan. Uning yerimini chilib, umash pishiribdi. Har biriga bir-ikki tovoqdan umash bersimi, oshning yerimi eshib qopti. Bu kechasini ular farog'at bilan Malika tilak-tilash bilan o'tkazibdi. Sahar bo'lganda Ziba chehra eshib qolgan umashni isitib, ularga yana 2 tovoqdan beribdi. Seyit sahroga minibdi. Yana o'tin ilib kelib setib, uning puliga un ilib kepti. Ziba chehra unning yerimini ilib qilib, bir qozon umash pishirib, ularni obdan to'yg'izibdi. Aradan bir hafta o'tibdi. Malika Seyitga: "Bugun un olmang, pulning yerimiga go'sht, yerimiga yog' ilib keling, chunki unimiz hali bor", debdi. Seyit go'sht, yog' ilib kepti. Bugungi umash tamlik, go'shtlik bo'libdi. Әтсі Malika: "Bugun guruch, sabza, piyoz keltiring", debdi. Seyit odati bo'yicha o'tinni setib, puliga guruch, sabza, yog' va piyoz ilib kepti. Malika o'xshitib bir qozon polo etibdi. Shundoq qilib bir necha muddat o'tibdi. Guruch, un, yog', go'shtlarmi yig'ilib qopti. Ziba chehra har kuni boshqa tamoq etib beribdi. Bir kuni Malika Seyitga: "Bugun o'tin sotgan pulga ko'zingizga nima ko'rinsa, shuni ilib keling", debdi. Seyit shu kuni o'tinni ilib kelib setibdi. Pulini qo'liga ilib, uyon-buyon qarabdi. U bir odam tutib turgan ajoyibli bir qushni ko'ribdi. "Ey birodar, bu qushingni qancha pulga sotsan?" deb so'rabdi. "2 tanga bering", debdi u odam. Seyit 2 tanga berib qushni setib olibdi va Malikaning oldiga ilib kepti. Malika qushni qo'liga ilib, bosh ko'zini silab, bo'g'itlangan oyoq qanotlarini yechib qo'yib beribdi. Seyit yana odatdagicha o'z ishini qilaveribdi. Bu Notiq degan xosiyatli qush bo'lib, oq ko'ngil odamni topsa 7 tilda so'zlaydigan va xosiyatini ko'rsatadigan. Qora niyat odamlarga yo'liqib qolsa so'zlamaydigan. O'zining xosiyatini bildirmaydigan. U har haftada bir tuxum tug'digan. U tuxum dunyoda kam uchraydigan go'harga o'xshaydigan. Uzoq vaqt o'tmay Malikaning elikiga bir qancha go'har yig'ilibdi. Bir kuni Malika Seyitga: "Bugun sahroga bormang, bozorga borsiz", debdi. "Xo'sh, bo'ladi", debdi Seyit. Malika go'harlarni bir oq ro'molga chigib Seyitga beribdi va tapulabdi. "Saroyning darvozasi oldiga berib tutib turing. Har kim bahosini so'rasa, insof bilan nima bersangiz mayli deng. Buningdan boshqa so'zni qilmang." Seyit saroyning oldiga berib ro'molni tutib turibdi. Kishilar uningga qarab: "Avu divonni ko'rdinglarmi? 2 tuxumni saroy eshigida sotmoqchimish", deb kulishibdi. Seyit saroy eshigida bir soat turibdi. Bu shaharga yana bir shahardan ulug' karvon kelgan bo'lib, hammasi o'z savdosi bilan ovora ekan. Bir cho'ng boy mush saroyda turdikan. Hamma matolarini tengib, setish uchun bozorga chiqmoqchi bo'libdi. Chiqib etib, tuxum tutib turgan Seyitni ko'ribdi. Boy hayron bo'lgandan yaqin kelib qarasa, bu odatdagi tuxum emas, balki go'har ekan. U Seyitdan so'rabdi: "Hey birodar, bu tuxumlaringizning bahosi qancha? Insof bilan nima bersangiz shuni olaman", debdi Seyit. Boyning yuragi yerilg'idek bo'lib, hayajonlangan holda Seyitni hujrasiga boshlab kiribdi va yana tuxumning bahosini so'rabdi. Seyit avvalgidek javob beribdi.
ھېلىقى باي سېيىتقا باشتىن ئاياق يېڭى ئېسىل كىيىملەرنى كىيدۈرۈپ، بىر يورغا ئات مىندۈرۈپ، 2 ساندۇقنى بېرىپتۇ. «مېنىڭ تاپقان تەرگىنىم مۇشۇ 2 ساندۇقتا» دەپتۇ ۋە غۇلاملىرىغا قاراپتۇ. «ھەي غۇلاملار، بۇ كىشى ئەمدى سىلەرنىڭ خوجاڭلار. سىلەرنى بۇ كىشىگە بەردىم. بۇندىن كېيىن مۇشۇ كىشىنىڭ پەرمانىدا بولۇڭلار». ئۇ يەنە سېيىتقا قاراپ مۇنداق دەپتۇ: «قولۇمدا بار نەرسىلەرنى سىزگە بەردىم. رازى بولارسىز». ئۇ شۇنداق دەپتۇ دە باشقا سودىگەرلەرنىڭ ئىشىغا ئارىلىشىپ سودىنى بۇزۇپ قويۇشتىن ئەنسىرەپ بىر ئاتقا مىنىپ كۆزدىن غايىب بولۇپتۇ. سېيىت غۇلاملار ۋە ماللارنى ئېلىپ مەلىكىنىڭ ئالدىغا كەپتۇ. ساندۇقلارنى ئېچىپ دۇنيا دەپنىنى كۆرسىتىپتۇ. بۇ نەرسىلەرنى كۆرگەن مەلىكە خۇشال بولۇپ غۇلاملارغا جاي تەييارلاپ بېرىپتۇ. زىبا چېھرە ئەتىسى ناشتىدىن كېيىن سېيىتنىڭ قولىغا مۇشتەك بىر ئالتۇننى بېرىپتۇ ۋە «ھەي سېيىت، بازارغا بېرىڭ، غۇلاملارمۇ بىللە بارسۇن. ئوبدان ئۆي جابدۇقى ئېلىپ كېلىڭ» دەپتۇ. سېيىت غۇلاملارنى ئەگەشتۈرۈپ بازارغا بېرىپ، مەلىكە بۇيرۇغان نەرسىلەرنىڭ ھەممىسىنى ئاپتۇ. غۇلاملارغا كۆتۈرتۈپ ئۆيگە كەپتۇ. ئۇلار ئۆينى پاكىز تازىلاپ، چىرايلىق زىننەتلەپتۇ. «ئەي سېيىت» دەپتۇ مەلىكە، «ئەمدى نىكاھ قىلدۇرۇپ توي قىلايلى». ئۇلار مەسلىھەتكە ئاساسەن تەييارلىقلارنى پۈتكۈزۈپ، خۇشال-خۇرام توي قىپتۇ. مەھەللىنىڭ ئادەملىرىگە كىيىم-كېچەكلەرنى ئىنئام قىپتۇ. كىشىلەر ئۇلارنى مۇبارەكلىشىپتۇ. سېيىت مەلىكىنىڭ خىزمىتىدىن رازى بوپتۇ. ئۇنىڭ ئېھسانى زىيادە، داستىخىنى داۋاملىق ئوچۇق بولۇپ، شۆھرىتى كۈندىن كۈنگە ئېشىپتۇ. سېيىت مەلىكىنىڭ مەسلىھەتى بىلەن ئىمارەت ياساشقا تەرەددۇت قىپتۇ ۋە جىمى ئىمارەت ئەسۋابلىرىنى تەييارلاپتۇ. ئۇستا ياغاچچى، تامچىلارنى چاقىرىپ، زىياپەت بېرىپ، تون سەرپاي كىيدۈرۈپتۇ. مەلىكە ئۇلارغا: «ئەي ئۇستىلار، مېنىڭ ئىمارىتىمنىڭ ئىشى تامام بولماي تۇرۇپ، باشقا ئىشلارغا تۇتۇش قىلمىغايسىلەر. قانچىلىك پۇل، ماتېرىيال، ئۈسكۈنە ۋە خىزمەتكارلار لازىم بولسا، خەت ئارقىلىق ماڭا مەلۇم قىلغايسىلەر. ئىمارەتنىڭ ھەممە دېرىزىسىنى كېچىسى ئۆزۈم سالىمەن» دەپتۇ. 100گە يېقىن ئۇستا ۋە ئۇنىڭغا لايىق قۇرۇلۇشچىلار ئۆز ئارا پۈتۈشۈپ ئىشقا كىرىشىپتۇ. ھەر كېچىسى مەلىكە قۇرۇلۇشنىڭ دائىرىسىنى بەلگىلەپ قويۇپتۇ. ئۇستىلار شۇنىڭغا ئەمەل قىپتۇ. ئۇستىلار قىلىۋاتقان ئىشىغا لايىق خىلمۇ-خىل تائاملارنى تەييار قىلىدىكەن. يوقلاپ كەلگەن ئادەملەر قۇرۇق قايتمايدىكەن. ئۇزۇن ئۆتمەي ئىمارەتلەر پۈتۈپتۇ. كىشىلەر كۆرۈشۈپتۇكى، بۇ يەردە يېڭىدىن سەرۋى ئاببات ۋە خەيرى ئاببات پەيدا بولۇپتۇ.